Il ritorno, Barzon Manuel, il ritorno. Al quarto posto, stop.